Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, thumma ila hadrati jami'i azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram, thumma ila hadrati jami'il awliya wasyuhada as-salihin wa ila jami'il malaikati al-muqarrabin wa al-karubin wa jami'is sahaba wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, thumma ila hadrati jami'il awliya والعلماء جميع المشايخ وجميع الأولياء من سادة آل أبي علوي وأسوارهم وفروعهم، ثم إلى حضرة جميع الأولياء الإسلام المشهور بأرسلهم وأسوارهم وفروعهم، ثم إلى حضرة جميع الأولياء والعلماء وجميع الحبائب وجميع المشايخ في هذه القرية وفي هذه البلدة وأسوارهم وفروعهم، ثم إلى حضرة جميع الأولياء والعلماء وجميع المشايخ وجميع مؤسسي معهد دار العلوم وأسوارهم وفروعهم، ثم إلى حضرة جميع الأولياء من مشارق الأرض إلى مغاربها بريها وبحرها وأصولهم وفروعهم، وخصوصا إلى حضرة مؤلف هذا الكتاب الشيخ العلامة الشيخ أبي الشجاع الأصفهاني والشيخ العلامة الشيخ العلامة ابن قاسم الغزي والشيخ العلامة الشيخ إبراهيم البيجوري والشيخ العلامة السيد علوي أبو بكر محمد الأصغر وأصولهم وفروعهم، ثم إلى حضرة العالم العلامة الشيخ محمد هاشم مشعري وأصوله وفروعه، ثم إلى حضرة الشيخ محمد عيسى الحازق وأصوله وفروعه، ثم إلى حضرة والدينا ووالديكم وأموالنا وأموالكم، ثم إلى حضرة جميع أجدادنا وجدادنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ومعلمينا وأساتذتنا وجميع تلاميذنا، شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلمه في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Wa qala Al-Fudail bin Iyad, melanjutkan masih tentang bab pertama, yaitu tentang fadilah atau keutamaannya ilmu dan keutamaannya orang yang memiliki ilmu dan juga mengajarkan dan belajar ilmu. Dawuh Al-Fudailu, Imam Al-Fudail ibnu Iyad. Dawuh sapa Imam Fudail bin Iyad radhiyallahu anhu. Beliau dawuh, alimun utawi wong kang alim, wong kang berilmu, muallimun tur wong kang mulang ilmu, muallimun tur wong kang mengajarkan ilmu. Yud'a iku den timbali, yud'a iku den akui atau ditimbali, diakui sopo alim kabiron ing wong kang agung, kabiron ing wong kang gede, wong agung, orang besar. Fi malakutis samai ing dalem pira-pira keratone langit, keraton kerajaan nggih. Dawuhnya Fudail bin Iyad, orang yang alim dan mengajarkan ilmunya, sudah alim, sudah punya ilmu, kemudian diajarkan kepada orang lain, maka dia diundang atau disebut, diakui sebagai orang yang besar, ya, yaitu di alam malakutis sama, yaitu alam kerajaan langit. Artinya apa? Diakui oleh para makhluknya Allah yang ada di langit, yaitu para malaikat. Wa qala lan dawu sapa Sufyan bin Uyainah, Imam Sufyan bin Uyainah radhiyallahu anhu.
arfa'un nasi utawi luweh luhure menungso. Arfa'un nasi utawi luweh luhure menungso indallahi ing dalem ngersane Allah, di sisi Allah. Manzilatan apane kedudukane, orang yang paling tinggi kedudukannya di sisi Allah sinten niku? Man iku wong, man iku wong kana kang ana sapa man, kana ana sapa man iku bainallahi ing dalem antarane Gusti Allah wa baina ibadihi lan ing dalem antarane pira-pira hambane Allah. Wa hum utawi ibad, sinten hamba-hambane Allah yang dimaksud itu al-anbiya'u iku para nabi, wal ulama ulan para wong alim. Orang yang paling tinggi derajatnya di sisi Allah adalah siapa? Orang yang berada antara Allah dan di antara hamba-hambanya Allah. Siapa itu hamba-hambanya Allah? Yang dimaksud adalah para nabi dan para ulama. Jadi orang itu kalau berada di tengah-tengahnya ulama, ya, atau mungkin dulu para sahabat berada di dekatnya seorang nabi, ya, atau para umatnya nabi yang dulu itu yang iman kepada para nabinya, di lingkaran atau di dekatnya para nabi-nabi tersebut, maka dialah orang yang paling tinggi derajatnya di sisi Allah. Kenapa? Karena kumpulane koncone yaitu para ulama. Ya, kumpulane iku para ulama. Wa qala lan dawuh sapa Sufyan, atau apa itu dhamirnya kepada Sufyan nggih. Aidon halimane. Sufyan berkata lagi, lam yu'ta ora den maringi sapa ahadun salah sijine wong fid dunya ing dalem donya, tidak diberikan salah satu orang di dunia ini syai'an ing suwiji-wiji afdhala kang luweh utama minan nubuwati saking kenabian. Dawuhnya Sufyan, tidak ada satu orang pun di dunia ini yang diberikan Allah Ta'ala sesuatu atau perkara yang melebihi apa itu keutamaannya dibanding keutamaan apa dikasih pangkat jadi nabi. Jadi umpama ada orang kok dikasih pangkat jadi nabi, itu pemberian yang paling bagus. Karena nubuah, ya, nubuah atau kenabian itu tidak bisa diminta. Satu. Yang kedua, tidak bisa diupayakan. Aku kepengin jadi nabi rek tak ndonga ben bengi, gak iso nggih. Aku tak kepengin jadi nabi dan rasul misalnya, tak tirakat, tak poso, gak iso. Kenapa? Karena nabi itu pemberian. Jadi pangkat jadi nabi itu pemberian gratis. Artinya apa? Tidak bisa diupayakan. Baru kalau namanya wilayah, ada nubuah, ada wilayah, al-wilayah. Apa wilayah itu? Kewalian. Nah, kalau kewalian bisa diupayakan. Setiap orang itu bisa meminta kepada Allah untuk jadi wali, itu iso. Bisa diupayakan jadi wali. Dan juga wali itu juga apa itu sebuah pemberian juga bisa. Gak jaluk
gak berusaha tapi Allah Ta'ala memberikan pangkat dia jadi wali, ya bisa. Karena wali itu adalah artinya apa? Kekasihnya Gusti Allah. Dan pangkat setelahnya Nabi itu apa yang paling bagus? Beliau dawuh wa malan iku perkara ba'da nubuwati ing dalem sause kenabian syai'un utawi suwiji-wiji maneku manafi nggih mboten opong mboten barang wa malan iku ora ana manafi mboten barang manafi menafikan wa malan iku ora ana ba'da nubuwati ing dalem sause kenabian syai'un utawi suwiji-wiji afdalu iku luweh utama atau kang luweh utama. Naatnya syai'. Tidak ada pangkat pemberian yang lebih utama setelah kenabian minal ilmi sangking ilmu wal fiqhi lan fikih. Fikih itu artinya pemahaman. Diberikan pemahaman Allah Ta'ala ngerti hukum agama, itu jenenge fikih. Jadi setelah kenabian itu ya pangkat yang paling tinggi adalah orang diberikan Allah Ta'ala ilmu, diparingi pinter, diparingi alim, diparingi paham agama. Itu yang paling bagus kedudukan setelah kenabian. Kenapa? Sesuai dawuhnya Rasulullah al ulama warasatul. Para alim itu adalah pewarisnya Nabi. Ya bener iki dawuhnya sinten Sufyan bin Uyainah. Faqila mongko den dawuhaken lahu kedue Sufyan bin Uyainah. Nggih, Sufyan iki namine tiyang beliau adalah seorang tabi'in, nggih. Seorang tabi'in, bukan sahabat tapi tabi'in beliau, sama dengan Al-Fudail bin Iyad juga. Amman sangking sinten haza utawi iki. Maksudnya pemberian ilmu dan fikih ini bagi siapa? Diberikan kepada siapa? Maka beliau jawab qala mongko dawuh sapa Sufyan anil fuqaha'i kullihim, sangking piro-piro wong ahli fikih kullihim yo sekabehane fuqaha. Jadi intinya pangkat setelahnya nubuwah itu ya fuqaha. Sinten fuqaha itu orang-orang yang diberikan pemahaman pinter oleh Allah Ta'ala masalah urusan agama. Wa qala lan dawu sapa imamuna imam kita Asy-Syafi'i, rupane Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu, illam yakun lamun ora ana, illam yakun lamun ora ana al fuqaha'u sapa pira-pira wong kang ahli fikih, al fuqaha'u sapa pira-pira wong kang ahli fikih, al amiluna kang padha ngamal kabeh, al amiluna kang padha ngamalaken kabeh, bi ilmihim kelawan ilmune fuqaha, iku auliya Allahi, jadi piro-piro waline Allah, iku auliya Allahi, jadi wali piro-piro waline Allah. Balaisa mongko ora ana lillahi iku kedue Allah, balaisa mongko ora ana lillahi iku kedue Allah apa sapa waliyun wali. Dawuhnya Imam Asy-Syafi'i ya, seandainya ya para fuqaha yang mengamalkan ilmunya itu adalah bukan walinya Allah, maka niscaya Allah tidak memiliki wali. Jadi wali-waline Allah Ta'ala itu siapa? Mereka adalah orang-orang yang paham, pinter tentang hukum-hukum agama. Itu jenenge para wali.
para walinya Allah. Wa qala lan dawu sapa Ibnul Mubarak radhiyallahu anhu, la yazalu ora leren-leren ya senantiasa sapa ar-rajulu wong lanang iku aliman wong kang alim ma talaba selagine golek sapa man sapa rajul ma talaba selagine golek mencari sapa rajul al ilma ing ilmu. Fa idza dhanna mongko nalikane nyono, ngerti nyono menyangka nggih. Fa idza dhanna mongko nalikane nyono menyangka sapa rajul annahu ing setuhune rajul iku qad alima teman-teman ngerti sapa rajul qad alima teman-teman alim pinter sapa rajul faqad jahila mongko teman-teman goblok sapa rajul faqad jahila mongko teman-teman bodoh sapa rajul. Nah iki perlu diperhatikan nggih. Jadi dawuhnya Imam Ibnul Mubarak wong iku nggih apa wae niki wong iku tetep diarani alim, dia senantiasa disebut orang alim selama dia terus mencari ilmu. Nggih, masih wis berkeluarga tetap mencari ilmu, tetap sinau, tetap belajar. Iku maka dia disebut alim. Masih wis lulus sekolahe, wis lulus kuliahe tetap ingin mencari ilmu dengan cara yang sesuai tapi nggih. Nah, misalnya kalau sudah berkeluarga, punya anak, istri, kemosok kate mondok ning Ardales maneh ya kan nggak mungkin gitu. Artinya apa? Mencari ilmu dengan kemampuannya dia. Ya. Intinya apa? Orang itu kalau terus belajar, gak leren-leren belajar, sinau, masih wis pinter tetap sinau, maka dia disebut orang alim. Tetapi kalau ada orang itu menyangka dirinya itu wis pinter, maka sejatinya dia itu faqad jahila, dia itu bodoh. Kalau ada orang kok wis ngaku pinter, aku wis kelas loro wis pinter, gak usah ngaji, oh berarti iku areke apa? Goblok aslinya. Tapi kalau meskipun dia sudah pinter tapi sik ngaku goblok, apa tandane ngaku goblok? Dia kepengen belajar terus, dia kepengen ngaji terus, dia kepengen mencari ilmu terus, berarti dia masih disebut orang yang pinter. Intinya ngoten, intinya wong iki diarani pinter nek tetep gelem sinau, gelem belajar. Tapi nek wis mandek oleh belajar, dia mengira dirinya itu wis pinter, maka itu sejatinya dia bodoh. Ya. Dia bodoh. Wa qala lan dawu sapa Waqi'un, Imam Waqi'. Imam Waqi' niku Syaikhu Asy-Syafi'i, yaitu gurune kiyaine Imam Asy-Syafi'i. La yakun rajul, la yakun ora ana ar-rajulu sapa wong lanang, seseorang nggih, iku aliman dadi alim hatta yasma'a hingga ngrungokaken sapa rajul, mendengarkan sapa rajul mimman saking wong huwa kang utawi man iku asannu luweh tuwek, iku asannu luweh berumur minhu saking rajul, wa mimman lan saking wong huwa kang utawi man iku misluhu wong kang sepadane rajul, sak pantaran, sak umuran. Nggih. Misluhu iku sepadane rajul, wa mimman lan saking wong huwa kang utawi man iku dunahu luweh enom saking rajul, sak ngisore rajul.
luweh enom umure daripada rajul, daripada orang tersebut. Orang itu dahulunya Imam Waqi' dikatakan alim, ya, dikatakan alim itu kalau mau belajar, mau mendengarkan kepada orang yang lebih tua, okay. Satu. Yang kedua apa? Dia mau belajar mendengarkan ilmu dari orang yang seumuran dia, okay. Nah biasanya kan wong nek seumuran kan malas kene kanca padha nek padha ndableke atau apa. Enggak, kalau ada orang sepantarannya dia, kalau lebih alim, dia mau belajar dengan dia, maka dia juga dikatakan orang yang alim. Yang ketiga, kalau ada orang itu mau belajar dengan orang yang lebih muda dari dia. Ya. Ana wong umure kok isih cilik, tapi dia alim. Orang ini alim. Terus dia mau belajar dengan si anak tersebut, maka dia disebut orang yang alim. Nah, rata-rata itu kan gengsi nggih. Mau belajar karo adik kelas. Ya, sampean niku sik apa iku? Sik tas wingi. Ya, juniorku sampean niku. Gak pantes sampean niku mulang aku. Nah, aja, iku berarti apa? Nandakan dirinya sombong. Nah, orang seperti itu tidak akan alim. Kenapa? Karena dia menganggap orang yang pinter tapi ada di bawahnya dia itu nggak mau belajar sama dia, berarti dia menganggap dirinya sendiri itu sombong. Imam Asy-Syafi'i itu kan masih muda dibanding teman-temannya sudah senior, tapi apa? Ketika Imam Malik niku napa tindakan nggih kepergian, maka yang disuruh menggantikan untuk duduk di kursinya Imam Malik mengajar yaitu Imam Asy-Syafi'i. Waktu itu usianya masih 15 tahun. Ini saya nom, ndak sing murid-muridnya sing kanca-kancane wis tuwek-tuwek. Tapi apa? Mereka mau belajar dengan Imam Asy-Syafi'i. Nggih. Jadi ilmu itu bisa kita ambil dari siapapun. Mau dia lebih tua dari kita, ya malah bagus ya, lebih senior, pengalaman. Atau orang tadi itu guru kita sepadan dengan kita, seumuran kita. Kalau dia alim, ambil ilmu dari dia. Atau ada orang alim tapi di bawah kita, ambil ilmunya. Jangan sampai kita tidak mau mengambil gara-gara kita lebih senior. Itu berarti apa? Menandakan kita itu sombong. Boleh. Makanya ono makalah uzur maqala. Ya deloken, ambillah ilmu. Ya. Apa yang dikatakan, ya. Wala tanzur man qala. Jangan lihat, jangan pandang orang yang mengajar, orang yang berkata. Meskipun orang yang berkata tadi itu orang yang lebih muda dari kamu, yang lebih kecil dari kamu, kalau dia itu apa itu dari mulutnya keluar ilmu yang manfaat, ya kamu ambil. Jangan lihat, waduh kamu ini siapa, kamu ini baru anak kemarin, ya mau kencur ya, enggak boleh. Itu berarti menandakan diri kita tuh sombong, enggak boleh. Ya. Wa qala lan dawu sapa Sufyan Ats-Tsauri radhiyallahu anhu. Beliau dawu al-ajaibu utawi pira-pira perkara kang ajaib, mengherankan. Ammatun iku perkara kang umum. Wa fi akhiriz zamani lan iku ing dalem akhire zaman iku aammu luweh umum. Dawuhnya Imam Sufyan, sesuatu yang mengherankan itu kan umum ya. Contohnya ana napa jenenge niku, katakanlah ana alat kendaraan kok iso meliber, iso mabur, iso terbang, itu kan mengherankan. Kok ana wesi samono gedene iso mumbul, miber ya. Heran. Tapi wa fi akhir zaman, kalau apa itu tambah lama tambah akhir di akhir zaman itu adalah sangat umum, wis biasa gitu. Jangankan pesawat sekarang ya, napa jenenge niku, apapun saja bisa terbang ya, karena sudah ada perkembangan
keilmuan teknologi kan ngoten nggih. Dulu tidak ada telepon, terus ono telepon, wah mengherankan ya, menggawokno awak dhewe. Kono wong iso hubungan omong-omongan dari sini ke luar kota misalnya. Tapi semakin akhir tambah sesuatu yang lebih biasa, itu umum. Ya, bukan hanya suara tapi pesan lewat teks ya, pesan lewat napa jenenge niku gambar bergerak atau video dan seterusnya. Itu sudah umum. Wan nawa ibu utawi pira-pira blai. Blai itu ngerti ya, musibah. Tomatun iku akeh. Musibah blai iku akeh. Ya. Wa fi amri dini lan ing dalem urusan agama iku apamu luwe akeh. Maksudnya piye? Kecelakaan itu ya, musibah itu kan sudah banyak ya. Tapi kalau musibah dalam urusan agama itu jauh lebih berbahaya, jauh lebih banyak lagi. Kenapa? Karena banyak orang yang tidak tahu ilmu agama, itu merupakan tragedi, merupakan sesuatu musibah yang sangat besar. Berarti apa? Sudah tidak mengenal syariat Islam. Wal masaibu utawi pira-pira musibah azimatun iku perkara sing gedhe. Musibah itu merupakan sesuatu yang sangat azim, besar. Tetapi ada yang lebih besar lagi, napa niku? Wa mautul ulama'i a'zam. Utawi wafate para wong alim iku a'zamu luwe gedhe. Musibah, gempa, longsor, nggih, gunung meledos, banjir, itu sesuatu yang sangat besar, nggih. Tetapi ada yang lebih besar lagi, yang lebih menakutkan. Apa itu? Wafatnya para ulama ya. Allah Ta'ala itu kalau mencabut ilmu dari manusia itu tidak langsung dicabut ngoten moro dadi goblok wong ega. Tapi Allah Ta'ala mengambil para orang-orang yang pinter ya, wong alim, Pak Yai iki diwafatno nggih, Pak Profesor ini diwafatno, Pak Ustadz ini diwafatkan oleh Allah Ta'ala. Sehingga apa? Orang-orang yang membawa ilmu ini sudah mulai berkurang. Sehingga apa? Ilmu juga mengalami namanya apa itu penurunan. Kenapa? Yang membawa ilmu sudah banyak yang tidak hidup, sudah wafat. Itu cara Allah Ta'ala mencabut ilmu dari manusia. Jadi mboten kok dicabut merem-merem goblok wong ega. Tapi apa? Dengan cara mewafatkan para ulama. Sehingga Pak ilmu tadi itu sudah mulai redup dan mati. Nggih. Nah, ngoten. Makanya supaya tidak ilmu tadi tidak dicabut sama Allah Ta'ala, nah, kudu gelem belajar, kudu gelem sekolah, kudu gelem ngaji. Supaya apa? Ketika ada orang alim wafat, maka ada penggantinya nanti. Nah, Allah Ta'ala memunculkan lagi orang-orang yang membawa amanah ilmu. Wa innal alima lan satemene utawi wong alim, wa innal alima lan satemene utawi wong alim iku hayatuhu, utawi uripe wong alim, rahmatun iku dadi rahmat lil ummati kedue umat. Wong alim iku kehidupannya merupakan sebagai rahmat bagi bangsa, bagi masyarakat, bagi umat. Kenapa? Karena sifatnya alim, sifatnya wong alim itu adalah punya rasa kasih sayang. Ono wong alim kok gak duwe kasih sayang kepada umatnya, kepada masyarakatnya, berarti diragukan kealimannya. Kanjeng Nabi itu diutus Allah Ta'ala bahwa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Muhammad, dawuhnya Allah Ta'ala, aku gak ngutus sampeyan ning gone donya iki kejaba rahmatan dadi pengayom
dadi pengasih, dadi penyayang kanggo sinten kanggo alamin, tiang-tiang makhluk sak alam dunya. Nggih. Tapi nek wis mati, nek wis wafat dus pundi wa mautahu. Sak temene matine wong alim, wafate wong alim fil islami ing dalem Islam iku zulmatun dadeaken atau ndadeaken cacat. Zulmatun iku ndadeaken cacat. Nek wong alim wis wafat, maka Islam ini sudah mulai terkikis. Ya, Islam ibaratnya itu napa jenenge niku bentuk yang bulat, tapi ketika sudah ada orang alim meninggal maka mulai terkikis itu bentuknya. Nah, kenapa? Karena orang yang membawa ilmu sudah wafat. Wa fi sahihaini lan iku ing dalam kitab Sahih Bukhari lan Sahih Muslim. Jadi sahihaini iku maksudnya apa? Sahih Bukhari lan Sahih Muslim an Abdillah bin Amr saking Abdullah bin Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma qala dawa sapa Abdullah qala dawa sapa Abdullah sami'tu waskrungu sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul hale dawuh sapa Rasulullah dawuhnya Abdullah bin Amr kula niki nate mirengaken Rasulullah dawuh napa dawuhe Kanjeng Rasul innallaha satemene Gusti Allah la yaqbidu iku orang jabut orang apa jabut sapa Allah al ilma ing ilmu. Gusti Allah itu tidak menjabut sebuah ilmu intiza'an kelawan oleh jabut, intiza'an kelawan oleh jabut, yantazi'u hale jabut sapa Allah, yantazi'u hale jabut sapa Allahu ing ilmu minan nasi saking menungso. Gusti Allah itu tidak menghilangkan, tidak mencabut ilmu secara langsung dari manusia. Ana wong alim terus moro-moro digoblokno sama Allah Ta'ala, dijadikan bodoh, mboten ilmune ilang lali kabeh, mboten. Tapi bagaimana cara Allah Ta'ala menghilangkan ilmu ini? Walakin tetapina yaqbidu jabut sapa Allah al-ilma ing ilmu biqabdil ulama'i kelawan jabut nyawane pira-pira ulama, biqabdil ulama'i kelawan jabut nyawane pira-pira ulama. Jadi caranya adalah dengan cara Allah Ta'ala mewafatkan para orang-orang alim. Ya. Hatta hingga idza lam yabqa nalikane ora sisa, tidak tersisa alimun sapa wong alim, sampai tidak satupun orang alim tersisa, dijabut sama Allah Ta'ala, diwafatkan semuanya. Sehingga apa yang terjadi? Ittakhadha mongko ndadekaken, ittakhadha mongko ndadekaken sapa annasu menungso ru'asa ing pira-pira pemimpin, ru'asa ing pira-pira pemimpin juhalan kang goblok kabeh, juhalan kang bodoh kabeh. Fasu'ilu mongko den takoni sapa ru'asa, fasu'ilu mongko den tangkleti ditakoni sapa ru'asa, sapa pemimpin mau, fa'aftau mongko paring fatwa, fa'aftau mongko paring fatwa sapa ru'asa bi ghairi ilmin
kelawan tanpa dasar ilmu, bi ghairi ilmin kelawan tanpa dasar ilmu. Fadhallu, apa yang terjadi? Fadhallu mongko sesat sapa ru'asa. Fadhallu mongko sesat sapa ru'asa, wa adhallu lan gawe sesat sapa ru'asa, sesat dan menyesatkan. Jadi sehingga para ulama ketika diwafatkan semua oleh Allah Ta'ala, sehingga tidak tersisa satu orang alim sekalipun, gak tersisa. Maka yang terjadi apa? Orang-orang masyarakat ini menjadikan pemimpin yang bodoh-bodoh, pokoknya menunjuk, pokoknya duwe, ayo sampean jadi pemimpin, sampean tak angkat jadi tokoh, ya. Jadi mereka menokohkan orang yang salah. Yang terjadi apa? Ketika tokoh-tokoh tadi itu dimintai fatwa, ditanya urusan agama, mereka jawab tanpa dasar ilmu. Akhirnya apa yang terjadi? Ya wis ngawur kabeh. Akhirnya fadhallu, dia ngawur, wa adhallu dan menyesatkan orang. Dia sesat karena apa? Dia nggak berilmu, ngomong tapi nggak ada dasar ilmunya, menjawab masalah tapi tidak ada ilmunya. Ya, ana wong takok dus pundi niki hukume, dijawab. Tapi jawabannya ini tidak berdasarkan ilmu. Nggih, pokoknya jawab ngono wae. Akhirnya apa? Dia sesat dan menyesatkan orang. Dosanya double. Wong sesat ku ya wis dosa. Apa meneh menyesatkan orang? Kan ngoten nggih. Wong goblok iku dosa wong bodoh iku. Tak boleh. Kita itu apa? Bodoh, harus pintar. Nah, membodohkan orang, itu dosanya malah gede, double berarti nggih. Artinya apa? Kalau mau sesat ya sesat dhewe ya. Sesat dhewe gak usah menyesatkan orang lah. Nah, tidak boleh menyesatkan orang lain. Faslun utawi iki ku fasal. Jami'u ma utawi sakabehane perkara. Jami'u ma utawi sakabehane perkara zukira kang den tutur apa ma, kang disebut apa ma, min fadlil ilmi, saking kautamaane ilmu, wa ahlihi lan ahline ilmu. Semua yang disebutkan yang di atas ya kemarin itu tentang keutamaannya ilmu dan juga keutamaan orang yang memiliki ilmu. Innama angin pestine perkara huwa utawi ma iku fi haqqil ulama ing dalem hake pira-pira alim, hake para ulama. Al-amirina kang padha ngamalaken sapa ulama. Al-amirina kang padha ngamalaken sapa ulama bi ilmihim kalawan ilmune ulama. Al-abrari tur kang bagus-bagus kabeh. Al-abrari tur kang bagus-bagus kabeh. Al-muttaqina tur kang padha takwa kabeh. Alladzina rupane wong akeh. Alladzina rupane wong akeh sinten niku tiang-tiang alim sing mengamalkan ilmunya, terus mereka adalah bagus, orang-orang baik, orang-orang yang bertakwa, yaitu adalah alladzina, yaitu orang-orang qasadu kang nejo iku bertujuan, nggih. Bertujuan bihi qasadu kang bertujuan sapa ulama bihi kelawan ilmu wajhallahi ing wajahi Allah al-karimi kang mulya wazulfalan marek ladaihi marang Gusti Allah bi jannatin naimi kelawan pira-pira swarga an-naim. Dikandani didhawuhi oleh Hadratus Syekh Haji Hasyim Asy'ari dalam fasal ini bahwasanya yang kita baca kemarin sampai di tadi terakhir itu nggih fadhallu wa adhallu
itu kemarin menerangkan tentang keutamaannya ilmu dan keutamaannya orang-orang yang memiliki ilmu. Siapakah mereka? Apakah hanya sekedar mencari ilmu saja kemudian punya ilmu? Boten. Mereka adalah orang-orang yang al-ulama, sudah alim, punya ilmu, kemudian al-amilina. Apa itu al-amilina? Yang mengamalkan ilmunya. Al-abror, wonge api. Wonge api. Al-muttaqina, kemudian punya sifat al-muttaqin. Tiang-tiang ulama wau sing takwa kepada, yang mana mereka adalah qasadu bihi wajh Allah. Oleh golek ilmu itu karena hanya wajh Allah. Yang menjadi tujuan utamanya adalah ridhonya Allah Ta'ala, dan juga supaya mendekatkan diri kepada Allah. Karena begini Mas, wonten wong golek ilmu itu ada dua golongan. Itu mesti wis nggih. Golek ilmu karena untuk mencari ridhonya Allah. Pokoknya aku golek ilmu titik. Ana wong iku sing golek ilmu tujuane duniawi. Golek ilmu supaya nanti saya kalau sudah punya ilmu dihormati orang, dapat kerjaannya bagus, karir saya bagus, diterima di perusahaan ini, itu berarti beda. Nah, makanya saya sering mengatakan bahwa saya ilmu itu awalnya kamu niatkan lillahi ta'ala. Wis murtok. Engko urusan dadi apa iku urusan guri. Sampeyan gak usah melu ngatur nggih. Gusti Allah sing ngatur. Nggih, pokoke sampeyan qasadu wajh Allah. Niatnya apa? Niat untuk mencari ridhonya Allah. Titik iku wae. Wis. Gak usah macam-macam, gak usah neko. Nggih. Laman ora wong qasada kang nejo sapa man bihi kelawan ilmu. Nejo napa? Tujuan napa? Aghradan ing pira-pira bondo. Nah, iki lho. Aghradan ing pira-pira materi dunyawiyatan kang bangsa donya. Min jahil bayane saking kedudukan, au malin utawa harta, au mukasarotin utawa akeh-akehan, fil adbai ing dalem pira-pira pengikut, wattalamizi lan pira-pira murid. Dawuhnya sinten Kyai Hasyim, sing diarani wong sing alim mengamalkan ilmunya, orang yang abror, yang bagus dan juga muttaqin, itu adalah ciri-cirinya apa? Mereka mencari ilmu hanya satu karena Allah, sudah tidak ada yang lain. Ya, ingin dekat dengan Allah. Bukan yang bertujuan mencari materi duniawi. Napa niku contone? Golek ilmu karena bertujuan mendapatkan pangkat. Nah, ini hati-hati, makanya saya ingatkan nggih. Wis gak usah golek pangkat, golek ilmu ya golek ilmu ae, nggih. Gak usah nanti saya supaya jadi ini jadi itu urusan belakang, nggih. Au malin, atau untuk mencari harta. Aku nek wis alim kok kowe enak aku dihormati wong, diundang pengajian dikai amplop, aku sugih, panggil ustadz, diundang sana, diundang sini. Itu bukan itu tujuannya, nggih. Atau tujuannya apa? Orang itu mencari pengikut. Aku tak mondok rek, mulai alim aku akeh pengikutku. Masyarakat podo hormat kepadaku, cium tangan saya dihormati. Ya. Wattalamiz. Ya karena tujuan golek murid itu juga nggak boleh. Aku tak mondok sing muter, sampeyan tak gawe pondok ben oleh santri yang dadi kiai. Ojo. Niate wis pokoke ngaji, golek ilmu titik ngoten mawon nggih. Sungkuk sampeyan dadi wong kiai, dadi wong alim, dadi pejabat, dadi pebisnis itu urusan belakang. Iku ora urusane, ora wilayahe sampeyan, wilayah Gusti Allah Ta'ala. Paham ya?
Faqad ruwiya lan teman-teman dan riwayataken anin Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki dielingno karo Kanjeng Nabi, man utawi sapane wong talaba iku golek sapa man al ilma ing ilmu liyujariya supaya yen to jatuhaken liyujariya supaya yen to jatuhaken sapa man bihi kelawan ilmu al ulama ing pira-pira wong alim au yumaria utawa yen to madu utawa debat ya au yumaria utawa yen to debat ya mendebat sapa man bihi kelawan ilmu al fuqaha ing pira-pira wong kang ahli fikih au yasrifa utawa ngengokaken tau ngengokaken ya menggiringkan perhatian bihi kelawan ilmu au yasrifa utawa ngengokaken sapa man menggiringkan perhatian sapa man bihi kelawan ilmunya wau nggih menggiring apa wujuhan nasi ing pira-pira wajahe menungso adkhala mongko nglebokaken hu ing man sapa Allahu Gusti Allah finnari ing dalam neraka rawahu at-Tirmidzi wis ngriwayataken sapa at-Tirmidzi ing hadis niki dawuh Kanjeng Nabi hati-hati para santri para murid nggih nek sampean golek ilmu nek tujuane iku menjatuhkan ulama maksudnya piye aku golek ilmu iki engko nek wis alim aku tak saingan karo kiai iku. Aku tak saingan karo ceramahe Pak Yai. Ojo, gak boleh. Ya. Atau aku tak golek ilmu, tak belajar, tak mondok, tak sekolah. Engko lek wis pinter aku tak debat. Mendebat napa para orang-orang yang alim. Ben pinter debat. Iku gak oleh. Nggih. Atau yang ketiga apa? Yang ketiga ini au yasrifa bihi wujuhan nas. Dia niatnya mencari ilmu supaya untuk mendapatkan perhatiannya masyarakat. Aku lek wis alim, wis pinter, diceluk ustaz, diceluk yai, akhirnya wong-wong kok hormat mbek aku kabeh. Jamaahku akeh itu. Itu juga oleh. Berarti sampean oleh golek ilmu tidak murni karena Allah. Sia-sia. Nggih. Itu berarti dikatakan boten napa amilin al-adrar al-muttaqin. Makanya tiang-tiang riyen niku nggih para ulama nggih, para kiai niku ketika mereka beliau mendirikan pondok, mendirikan lembaga, itu betul-betul ikhlas nggih. Jadi ana wong ngaji ya diulang, ana wong belajar ya diajari, tidak mengharapkan banyak ya mencari murid sana sini, enggak. Ana wong ngaji ya diulang, gak ana wong ngaji ya ora apa-apa. Masih muridé siji tetep mulang. Jadi aja sampai sampeyan ben gara-gara muridé siji tok terus gak gelem mulang. Ya. Nunggu jamaah itu sak lapangan baru mulang. Ya ndak boleh seperti itu. Itu akan menghilangkan keikhlasan. Nggih. Jadi ana muridé akeh terus saiki tetep mulang. Nggih. Tetap mengajarkan ilmu yang sudah orang-orang yang tadi niatnya seperti itu Mas ya, itu Allah Ta'ala akan dawuhnya dawuhnya Rasulullah akan memasukkannya ke dalam neraka. Kenapa? Karena niatnya mencari ilmu karena urusan duniawi. Paham nggih? Bukan karena Gusti Allah. Nah, ini menjadi perhatian kita nggih bagi para santri, para pelajar.
Entah itu golek ilmu umum atau ilmu agama, tetep niate ojo sampai niat urusan dunia. Sampean kuliah neng ITS, neng UB, jurusan apapun itu, niatnya satu, karena lillahi ta'ala wis ngono wae. Nggih. Gak usah engko aku nek wis kuliah pinter engko dadi gampang oleh kerja, jangan. Ya. Niate karena lillahi ta'ala, karena golek ridhone Gusti Allah. Niati aku golek ilmune Allah, wis ngono wae. Nggih. Ojo sing macam-macam niate iku. Engko kenapa? Karena kalau nggak kesampaian malah kecewa. Ya. Tapi nek sampean niate lillahi taala, insyaallah Gusti Allah engko ngatur sampean. Ya. Makanya saya ucapkan, saya katakan sering itu apa itu tobat apa jenis bidayatuhu tobat. Barang siapa apa itu kok supe kalau intinya kalau orang itu awalnya sudah bagus, man asyraqat ya bidayatuhu faqad asyraqat nihayatuh. Wong iku nek awale ngawiti penggawean iku apik, niate iku ditata karena Allah, maka asyraqat maka akan memancarkan apa di akhirnya, akan terpancar cahaya di akhirnya. Artinya apa? Hasilnya akan bagus. Kenapa? Karena niatnya sudah bagus awalnya. Tapi niatnya awal itu wis elek. Niatnya karena ini, niatnya karena itu, macam-macam niatnya. Ya, maka yo sebaliknya, ya. Pokoknya niatnya karena lillahi ta'ala. Niat macam-macam boleh, tapi asalkan niatnya urusan akhirat. Aku niat ilmu nyenengno ibu, niat boleh ilmu nyenengno bapak, niat boleh ilmu nyenengno keluargaku, niat boleh ilmu nyenengno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku gak apa-apa. Aku niat boleh ilmu kuliah, niatnya ibadah. Akhirnya ganjaran kabeh. Nah, itu gak apa-apa nek niat ngono. Tapi niatnya niat dunia tok. Kepengin iki, kepengin dadi iki, kepengin iko. Nanti nggak akan kesampaian seperti itu. Ya oleh ilmu tapi nanti pahalanya ini nggak ada, kosong. Ya. Ketok-ketok casingnya api tapi jerone iki bolong, ibaratnya ngono. Wallahu a'lam bishawab. Muga-muga manfaat kangge kita sedaya, khususnya kangge kula. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim walladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin minal ahwali muqtahimi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.